Mbara imwe iria ukwona nkiurwa ni ya kurwira kithaka kia Igoji kia Mwingi. Kau ni kaumo ka mbara. Bagwatia, bagwatia mianki. Ndeuga nani niuntu ni mbiji maandiko. Muntu ukarita murogi ugwitwa Mbaramu agutumwa ni Mbaraki. Erwete ukarumane. Agererie gutumura kanyua ga kirumi gikaa kitharimo. Riu ona bagekira cia rendi kana cia purple kana cia pinki. Na mianki ikathiurunkua. Bado itakuwa baraka kwa wenye haki. Niuntu Kawira kiria ti kithaka kia biiji biakwa. Ti kithaka giakwa ngaka mucii. Ni kaana ka Igoji nkariritie utonga na kaana ka Miru. Na gekagwa ku. Bwana asifiwe.